יעצט האלט מען דף ל"ח עמוד ב' אינגאנצן אונטן, תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאן די חודש לכת פרנסה רבי שלום פסח ליכט לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה, איך מיין מיך דא, היות איך בין קרוב און ס'האט געשמועסט אז פעטער זענען קרוב, בקיצור יא, תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, שבועת הדיינים אף היא כלשונה נאמרה, מ'קען עס זאגן אין any שפראך וואס די מענטש וואס שווערט פארשטייט, it's good enough, ס'מוז נישט זיין דווקא לשון קודש. אבער זאלסט וויסן ס'איז א serious situation. אמרו לו, מ'זאגט צו דעם מענטש וואס שווערט הוי יודע זאלסט וויסן, ל"ט עמוד א', שכל העולם כולו נזדעזע בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא בסיני, די גאנצע וועלט האט זיך געשאקלט בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט לא תשא את שם אלקיך לשווא. ווייל לכאורה ווער קען פרעגן דא עפעס א געשמאקע קשיא? לכאורה שווער א פשוט'ע קשיא, די ראשונים פרעגן, אונז ווייסט מען אנכי ולא יהיה לך איז געווען פון די אייבערשטער, פון דארטן ווייטער געווען משה רבינו, פארוואס שטייט דא אז בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא בסיני לא תשא את שם אלקיך לשווא, okay. וואס? יא, יעצט וואס איז די הארבקייט פון דעם? ווייל דווקא ביי די איסור שטייט לא ינקה. מ'לערנט ארויס אויף א שבועת שקר איז equal שטייט לא ינקה, אויף אנדערע איסורים, אנדערע עבירות שטייט נישט לא ינקה, די אייבערשטער גייט עס נישט clean ען אפילו עס ווילן תשובה, עס וועט נאך בלייבן א stain, דאס איז דווקא ביי שווערן פאלש. וכל עבירות שבתורה נאמר בהן ונקה, די אייבערשטער accept יא תשובה, וכאן ביי שבועת שקר נאמר שטייט כי לא ינקה השם את אשר ישא את שמו לשווא. נישט נאר דאס, נאר וכל עבירות שבתורה נפרעין ממנו, נאר פון אים אליינס, דער מענטש וואס האט געטון די עבירה, די משפחה איז off the hook, וכאן ביי נשבע לשקר ממנו וממשפחתו, יא פון אים מיט די משפחה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, א פסוק אין קהלת, אל תתן את פיך בשעת דו שווערסט פאלש, לחטיא את בשרך, ס'גייט ברענגען א עונש, נאר ווער איז בשרך, ואין בשרו אלא קרובו, שנאמר שטייט לגבי די חיוב צו טון א חסד מיט די קרובים, ומבשרך לא תתעלם, און נישט נאר דאס, נישט נאר פון די משפחה, נאר כל עבירות שבתורה נפרעין ממנו נאר פון אים נישט פון די rest פון די וועלט, וכאן ביי שבועת שקר, ממנו ומכל העולם כולו שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אלה וכחש, ווען מען שווערט פאלש ורצח, ורצוח וגנוב ונאוף. now די ברייתא, מען גייט שוין מסביר זיין ווייטער די rest פון די ברייתא, אבער די גמרא האקט אריין, כ'פארשטיי נישט, דו זאגסט עס איז נאר ביי שווערן פאלש, האסטו יעצט אויסגערעכנט pretty harsh עבירות, הרג'נען, גנב'נען, ניאוף, ואימא עד דעביד להו כולהו, ווען גייען אלע מענטשן ווערן גע punish ט ווען מען האט געטון אלע עבירות? שווערן פאלש, לייקענען, הרג'נען, גניבה און ניאוף, ווער זאגט אז אויף שווערן פאלש אליינס איז אויך דא דער חיוב? זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק מפני אלה אבלה הארץ, וועגן די שווערן פאלש איז חרוב געווארן ארץ ישראל, זעסט אז שבועת שקר איז וואס ברענגט צו די חורבן אויף ארץ ישראל. דכתיב שטייט אין פסוק נאכדעם אלה וכחש על כן תאבל הארץ ואומלל כל יושב בה וגומר, אלע מענטשן, שבועת שקר איז אזוי הארב אז די גאנצע וועלט גייט ליידן פון דעם. וכל העבירות שבתורה אם יש לו זכות, טאמער האט ער זכותים פאר דעם וואס האט געטון די עבירה, תולין לו גייט מען ווארטן שניים ושלושה דורות, אפשר וועט ער תשובה טון. אבער כאן ווען עס קומט צו שבועת שקר, נפרעין ממנו לאלתר immediately, שנאמר עס שטייט אין פסוק, הוצאתיהו, כאפטס אים אן און ווארפטס אים ארויס, נעמטס אים ארויס right away, נאום השם צבאות, ובאו אל בית הגנב ואל בית הנשבע בשמי לשקר ולנו בתוך ביתו, וכלתו ואת עצו ואת אבניו, מען זאל אים ממש אויסרייסן זיין הויז, זיינע העלצער, זיינע שטיינער, אלעס אינדרויסן. איז די גמרא מסביר. הוצאתיהו, נעם ארויס, די קללה מיינט לאלתר, immediately. ובאו אל בית הגנב זה הגונב דעת הבריות, דאס איז דער גונב דעת הבריות. איך וויל נאר צוריקגיין פאר א second. ס'איז דא א פלא'דיגע אבן עזרא, א scary אבן עזרא, פארוואס איז מען אזוי מחמיר ביי שווערן פאלש? לכאורה ניאוף און רציחה איז pretty harsh עבירות as well, מ'זעט נישט די עונש פון לא ינקה ביי די אנדערע זאכן. זאגט ער אז since רציחה און ניאוף איז נישט אזוי תחת ידו אלעמאל, מענטשן האבן מורא צו טון, ס'דא די אפילו די להבדיל די גויאישע וועלט punish ט פאר דעם גאנץ הארב, און ממילא זענען מענטשן נישט אזוי נכשל אין דעם, מה שאין כן איינער וואס פארלירט די הארבקייט די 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 ווי זאגט מען די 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 הרגשה די די feeling פון דעם די די emotion פון דעם די sensitivity דאס איז די ווארט איך האב געזוכט איז איז קען ער שווערן צען מאל אין איין טאג ער קען שווערן פאלש multiple multiple times אין איין טאג. שרייבט ער בזה הלשון, דאילו לא היו לישראל רק עבירה זאת בלבדה, ווען זיי וואלטן נאר געהאט די עבירה אליינס פון שווערן פאלש, תספיק להאריך הגלות, וואלט געווען גענוג א reason מאריך צו זיין די גלות, ולהוסיף מכה על מכותינו רחמנא לצלן. זעט מען ווי שטארק מען דארף זיין careful, נישט אזוי ווי די וואס שווערן אלעמאל I swear to God, I swear to God, ס'איז א הארבע הארבע זאך, ס'איז א scary זאך. ס'איז back צו די פירוש פון די ברייתא, הוצאתיהו מיינט לאלתר immediately, ובאו אל בית הגנב זה הגונב דעת הבריות, שאין לו ממון אצל חברו, האסט גארנישט ליגן ביי די חבר, טוענו, ער מאנט אים, ומשביעו, ער באשווערט אים, ס'דא מענטשן וואס מאכן א לעבן פון sue ען מענטשן, they go and they settle out of court, but there's a settlement, זיי דארפן צאלן, זיי האבן נישט קיין צייט, קיין כח, קיין געלט צו spend ן פאר lawyers, they make a settlement, ואל בית הנשבע בשמי לשקר, כמשמעו, ער שווערט פאלש, ולנו בתוך ביתו, וכלתו, ס'גייט אים אינגאנצן, דער וואס שווערט פאלש גייט אים אויס פארלענדען ואת עצו ואת אבניו. הא למדת, זעסטו פון דא אז דברים שאין אש ומים מכלין אותן, סתם אש ומים גייען נישט פארברענען שטיינער פון די הויז, אבער שבועת שקר מכלה אותן גייט עס יא פארלענדען. זעהט מען פון דעם די הארבקייט אז מען punish ט דער וואס שווערט פאלש. right away, און סאך הארבער ווי אלע אנדערע עבירות, אנדערע ווארט מען דא גייט האבן די punishment right away. Now, אם אמר אויב דער נתבע, דער מענטש וואס מ'מאנט זאגט, איני נשבע, איך וויל נישט שווערן, איך בין גרייט צו באצאלן, פוטרין אותו מיד, מ'לאזט אים גלייך ארויס, קענסט שרייבן א טשעק, you're off the hook, קענסט גיין. אבער ואם אמר הריני נשבע, איך וויל יא שווערן, העומדין שם אומרים זה לזה, דער מענטש וואס זאגט, די מענטשן וואס שטייען דארט און גייען זאגן סורו נא מעל ההר האנשים הרשעים האלה וגומר, לאמיר זיך דערווייטערן פון זיי. די פלא איז, ווייל לאמיר טראכטן, ווער זענען די אנשים, א לשון רבים, סיי די תובע, די תובע, okay, דער נתבע פארשטיי איך, פארוואס איז דער תובע שולדיג? וואס וואס האט ער געטון wrong וואס הייסט דא suddenly א רשע? זאגן די ראשונים, דו דארפסט טון research פאר דו בארגסט איינער געלט, די פאקט אז דו ער ברענגט דיך אריין, האסט נישט געטון קיין research, דו didn't do your due diligence, ווערסטו שוין considered א נתבע לאותו רשע, טוסט א עבירה be careful וועם דו בארגסט געלט. איך בין משביע נוסף ווען באשווערט אים אומרים לו זאגט להם הוי יודע שלא על דעתך נישט אזוי ווי דו טראכסט דו גייסט אינזין האבן עפעס אנדערש אני משביע נוסחו אלא על דעת המקום ועל דעת בית דין און זיי פארשטייען וואס מיינט א שבועה שכן מצינו במשה רבינו כשהשביע את ישראל אין ערבות מואב זאל מקבל זיין די עול התורה מיט א שבועה אמר להם האט ער געזאגט ראו שלא על דעתכם אני משביע אתכם אלא על דעת המקום ועל דעתי שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ולא יהיה אתכם לבדכם וגומר אנכי כורת את הברית הזאת ואת האלה הזאת נישט אזוי ווי עטץ טראכטס נאר על דעת המקום ועל דעתי. כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני ה' אלוקינו, איני ווייס איך נאר, אלו אותן העומדים על הר סיני, די יענע דור, אבער דורות הבאים וגרים העתידין להתגייר מנין אז זיי זענען אויך included אין די שבועה, תלמוד לומר את אשר איננו פה, ואין לי אלא מצוות שקיבלו עליהם מהר סיני, די actual מצוות פון בארג סיני, אבער מצוות העתידות להתחדש וואס חזל גייען מתקן זיין שפעטער, כגון מקרא מגילה און פורים מנין אז מ'איז אויך included אין די שבועה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק קיימו וקיבלו, די אידן האבן מקבל געווען פורים included אין mix מקרא מגילה including אין די mix, קיימו מה שקיבלו כבר, אזוי ווי זיי האבן מקיים געווען ביי בארג סיני בימי משה, האבן זיי מקבל געווען דאס as well, זעהן מיר אז מגילה was included בשבועות פון משה, even though ס'איז געווען סאך שפעטער. מאי אף היא שבועת הדיינים בלשונו נאמרה, what are you including אף? האסט צוגעלייגט עפעס נאך? וואס איז די original זאך? וואס האסטו יעצט צוגעלייגט? כדתנן, עס שטייט א משנה מסכת סוטה, אלו נאמרים בכל לשון, די זאך קען מען זאגן, עס מוז נישט זיין לשון קודש, פרשת סוטה, וידוי מעשה, קריאת שמע, ותפילה, שמונה עשרה, ברכת המזון, שבועת העדות, ושבועת הפקדון. וקאמר נמי לייגט די ברייתא צו נאך א זאך, שבועת הדיינים אף היא בלשונו נאמרה קען אויך זיין included אין די רעגולער לשונות. אמר מר. אומרים לו, מ'זאגט אים הוי יודע שכל העולם כולו איז אזי בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא, לא תשא את שם השם אלקיך לשווא, מאי טעמא, פארוואס טאקע דא האט זיך די וועלט געשאקלט מער פון אלע אנדערע מצוות, אילימא משום נתיהב בסיני וואס דאס האט מען געגעבן אין סיני, פארשטיי נישט, עשר דיברות נמי התייהב, וואס די אנדערע ניין וואס מ'האט אויך געגעבן, why איז לא תשא so unique וואס דא האט זיך געשאקלט די וועלט? אלא נאר וואס דען, משום דחמירא ווייל שבועת שקר איז אזוי הארב מער פון אלע אנדערע עבירות. ומי חמירא פרעגט מען איז עס דען הארבער? והתנן אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אלו הן קלות, וואס הייסן די easy מצוות, די lighter מצוות וואס תשובה אליינס וועט העלפן, עשה ולא תעשה, וואס נישטא קיין כרת, נישטא קיין מיתת בית דין, תשובה העלפט. חוץ מלא תשא שם אלקיך לשווא, וואס even though ס'איז נישטא קיין כרת און ס'איז נישטא קיין מיתת בית דין, איז תשובה אליינס נישט גענוג. וואס מיינט חמורות די הארבערע וואס נאר יסורים מיט תשובה גייען ארבעטן, זו כריתות און מיתת בית דין, ולא תשא עמהן, זעה מיר אז ס'נישט הארבער ווי כריתות און מיתת בית דין, זאגסט ס'איז אזוי הארב, ס'דא אנדערע וואס זענען אויך אזוי הארב, אלא נאר וואס דען, לא תשא איז הארבער, כדקתני טעמא אזוי ווי אונז האבן געלערנט די reason, וכל העבירות אזוי ווי ס'שטייט די reason אזוי ווי די ברייתא אליינס האט געזאגט לא תשא איז הארבער פון אלע אנדערע עבירות, מ'רעכנט אויס פארשידענע זאכן וואס די ברייתא מיט וואס ס'איז הארבער, מ'דערשטעקט אים מער פון אנדערע עבירות און דאס איז די ערשטע וואס מ'דערשטעקט, מ'זעט עס נישט ביי אנדערע מצוות. אבער וכל העבירות שבתורה נאמר בהן ונקה, אלע אנדערע עבירות שטייט ונקה די אייבערשטער גייט עס, עס וועט נישט בלייבן קיין זכר, וכאן ביי שבועת שוא נאמר לא ינקה את אשר ישאו את שמו את אשר ישאו את שמו לשווא. פרעגט די גמרא וכל העבירות שבתורה נאמר בהן לא ינקה, כ'פארשטיי נישט, שטייט דאך אין פסוק והכתיב ביי אלע אנדערע עבירות ונקה לא ינקה, די דאפלטע לשון מיינט אז די אייבערשטער גייט עס נישט אפווישן completely. ענטפערט די גמרא ההיא דער דאפל לשון דארף איך האבן מיבעי ליה לכדרבי אלעזר דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא רבי אלעזר אומר אויפן פסוק ונקה לא ינקה we have a issue אי אפשר לומר ונקה שכבר נאמר לא ינקה ואי אפשר לומר לא ינקה שכבר נאמר ונקה which one is right הא כיצד מנקה הוא לשבים דער וואס טוט אמת'דיג תשובה גייט ער accept ן אפילו מיט תשובה אליינס אן קיין יסורים אבער ואינו מנקה לשאינו שבים דער וואס שווערט פאלש גייט עס נישט העלפן אפילו אויב ער גייט תשובה טון גייט נאך אלץ בלייבן דארטן א scar. געשטאנען די ברייתא כל העבירות שבתורה נפרעין ממנו נאר פון אים, וכאן בשבועת שקר ממנו וממשפחתו. פרעגט די גמרא וכל העבירות שבתורה ממשפחתו לא, די אייבערשטער נעמט גארנישט פון די משפחה, והכתיב שטייט דארטן ביי די פסוק ביי דער וואס פירט אריבער די קינדער מזרעו למולך through the fires פאר עבודה זרה, ושמתי אני את פני באיש ההוא ובמשפחתו, קלאר שטייט יא וועגן די משפחה, ותניא צו מ'לערנט אין א ברייתא אמר רבי שמעון, אם הוא חטא ער האט געטון די עבירה, משפחתו מה חטאת, וואס האט זיך געזינדיגט פארוואס דארף ער באקומען א עונש די משפחה? לומר לך דיר צו זאגן שאין לך משפחה שיש בה מוכות, ס'איז נישטא קיין משפחה וואס האט א tax collector אין די family וואס נעמט מער געלט ווי די government האט אים געהייסן, שאין כולם מוחין זענען אלע involved און אלע back ן אפ, ויש בה ליסטין ואין שיש בה ליסטין, ס'נישטא קיין משפחה וואס האט רויבערס, שאין כולה ליסטין וואס אלע זענען רויבערס, און די reason אויף דעם איז מפני שמחפין עליו, זיי back אים אפ, זיי באשיצן אים, אז ער זאל קענען טון זיין עבירה, ממילא באקומט זיי אויך די עונש. זעהן מיר אז די אייבערשטער punish ט די משפחה פון יעדע עבירה, נישט דווקא פון דער וואס שווערט פאלש. Now אין דברי יואל שטייט דארטן אז זיי נידון על מעשיו, פארוואס טאקע? פארוואס טאקע punish ט מען די גאנצע משפחה? זאגט ער די טבע פון א משפחה וואס האט א גנב דארטן, they justify his זיינע מעשים. און ער זאגט עס איז נישט אזוי הארב, ער האט יא געמעגט, יענער איז anyway שולדיג, whatever איז. So קומט אויס א יוצא פועל, ס'ווערט קאלט ביי זיי, אזוי האט מען פריער געשמועסט די הרגש, די sensitivity פון גניבה גזילה ווערט קאלט פון זיי, און ממילא מוז זיין אז זיי גייען אליינס אויך נכשל ווערן אין דעם, ממילא ווערן זיי שוין נידון אויף דעם as well. ס'דא א תשובה ספר ישוב יצחק, זאגט ער מהאי טעמא, זאל מען נישט אוועקשטעלן א משגיח כשרות א family member פון די owner פון די רעסטוראנט פון די קאמפאני, ווייל ער גייט justify ען whatever יענער טוט, ממילא קענסטו אים נישט trust ן, האט מען מורא מען וועט דורכפאלן. זאגט די גמרא התם ביי די אנדערע זאכן בדינא אחרינא גייט די אייבערשטער טאקע punish ן פון די משפחה מיט איין סארט עונש, א לייטער עונש ווי די מענטש אליינס. אין other words, די בעל עבירה האט א level A degree punishment, די משפחה האט א level B. הכא ווען ס'קומט צו שווערן פאלש, בדינא דידיה, ביי זיין משפחה אליינס גייט ער, גייט ער, גייען זיי ווערן גע punish ט, די גאנצע family גייט באקומען זיין עונש, כדתניא אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא, לגבי דער וואס פירט אריבער די קינדער פאר עבודה זרה, רבי אומר והכרתי אותו, מה תלמוד לומר, לפי שנאמר ושמתי אני את פני באיש ההוא ובמשפחתו, עס גייט זיין די גאנצע משפחה, וואס מיינט אותו? יכול וואלט איך געוואלט מיינען כל המשפחה כולה בכרת, די גאנצע משפחה זאל באקומען די עונש פון כרת, תלמוד לומר אותו, אותו בכרת, די ער אליינס גייט טאקע באקומען כרת, ולא כל המשפחה כולה בכרת, זיי גייען באקומען א צווייטע עונש. So אויב אזוי ביי שבועת שקר גייט די אייבערשטער punish ן די משפחה מיט די זעלבע דין ווי דער משקר אליינס, מה שאין כן אנדערע עבירות גייט די משפחה באקומען א לייטערע עונש. פרעגט די גמרא, זאגט די ברייתא וכל עבירות שבתורה נפרעין ממנו, נאר פון אים, וכאן ממנו ומכל העולם כולו, שנאמר אלה וכך אשר כתיב על כן תבל הארץ, ואין מעד עבד לי, וכו', און ס'האט געדארפט אויסרופן מפני אלה עבד לארץ, זעה איך אז די עונש פון שווערן פאלש איז גאר הארב מען punish ט יעדע איינער. פרעגט די גמרא וכל העבירות שבתורה מכל העולם לא punish ט מען די גאנצע וועלט? punish ט מען דען נישט די גאנצע וועלט והכתיב וכשלו איש באחיו ואיש בעוון אחיו, מלמד שכל ישראל ערבים זה לזה, יעדע איינער איז אחריות איינער פארן צווייטן, ל"ט עמוד ב', זאגט די גמרא התם דארטן ביי די אנדערע עבירות, שיש בידם למחות זיי האבן געקענט מוחה זיין, they would have stopped him, ולא מיחו they didn't even try, דעמאלס גייען זיי אויך ווערן גע punish ט. מאי איכא, וואס איז די חילוק צווישן דער וואס בין רשעים דמשפחתו לרשעים דעלמא, וועגן די close family versus די family אליינס פון דער גנב פון דער רשע, בין צדיקים דמשפחתו לצדיקים דעלמא, וואס איז דא א חילוק? So צדיקי משפחתו זענען די וואס don't protect him, they don't cover up for him, און זיי האבן נישט געקענט מוחה זיין אדער זיי האבן מוחה געווען ס'האט נישט געהאלפן, די צדיקי העולם זענען זיי מענטשן וואס האבן געקענט מוחה זיין, זיי האבן מוחה געווען און ס'האט נישט געהאלפן. So זאגט די גמרא הוא בשאר עבירות בדיניה, דער מענטש אליינס ביי די אנדערע עבירות, ער באקומט זיין עונש וואס שטייט אין די תורה, און רשעים די משפחה בדין חמור גייען אויך האבן א אנדערע הארבע עונש, אבער נישט אזוי הארב ווי זיינס. רשעים דעלמא, די רעגולער רשעים בדין הקל גייען באקומען א גרינגערע עונש. צדיקי דהכא והכא פטירי, די צדיקים פון ביידע סיי פון די משפחה סיי פון די וועלט זיי האבן געטון וואס מען האט געדארפט טון, זיי ווערן אויף די אויג פון די עונש. אבער ווען ס'קומט צו גבי שבועה, ווען ס'קומט צו שווערן פאלש, הוא רשעים די משפחה, ער מיט די family members זענען רשעים, they back him up, כדיניה גייען באקומען די הארבע הארבע עונש, רשעים דעלמא גייען באקומען בדין חמור א lower level אבער א הארבע עונש, וצדיקי דהכא והכא די צדיקים פון ביידע בדין הקל וואס זיי האבן גע try ט מוחה זיין זיי האבן נישט געקענט מוחה זיין גייען באקומען די גרינגערע עונש. די פרשה, משה רבינו האט געבעטן די שווער יתרו, טו מיך א טובה, בלייב איבער דא מיט כלל ישראל גיי נישט צוריק און די פסוק נוצט א אינטערסאנטע לשון וישאו לנו לעיניים, וואס איז די עיניים? So רבי חנן האלפרין זאגט נאך פון סאטמאר רב זכרונו לברכה בדרך צחות. So דער וואס האט אים אזוי אויסגעפעלט איז שווער אויפן קאפ, seriously? ער האט געדארפט יתרו אזוי וויכטיג? זאגט ער משה רבינו איז געווען א ריינער גרויסער צדיק, ער האט געוואוסט ער גייט מוסר זאגן פאר כלל ישראל, ער ווייסט אפילו נישט די עבירות וואס זיי גייען טון. זאגט ער יתרו האט געדינט יעדע עבודה זרה, ער קענט אלע עבירות מיט די שטיק, ער האט געוואוסט exactly וויאזוי מען באהאלט א עבירה, וואס איז א עבירה, ווי הארב ס'איז א עבירה, האט ער אים געוואלט האבן אלס א eye. ער זאל אים קענען זאגן, האלא, דער איד האט געטון א עבירה, משה, מען דארף דעם איד מעניש זיין, ער טוט עבירות באהאלטענערהייט, so ויהיה לנו לעיניים, ער זאל זיין די eyes צו קענען טרעפן די מענטשן וואס האבן געטון די עבירות, פארשטייט זיך טון די מצוות, on that note have a wonderful evening and thank you for listening. האלט מען דף ל"ט עמוד ב', בערך צען שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי שלום פסח ליכט, פאר די תורה ולומדיה, אננעמען די געלעגנהייט און דערמאנען סיי רבי שלמה טויבער מאכט חתונה היינט נאכט, רבי שלמה זאל זען אסאך נחת פון דעם קינד פון אלע קינדער, און אזוי אויך איינער פון אונזערע חברים רבי יששכר בן יענטע מלכה גייט דורך א ערנסטע operation בשעת. ממש יעצט בשעת'ן סלעמען דא, א ערנסטע surgery, די אייבערשטער זאל העלפן זאל האבן א גאנצע רפואה, זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים, צוריק קומען צו די כוחות און rejoin us. So, די גמרא גייט צוריק גיין מפרש זיין די ברייתא, די ברייתא זאגט אז נאכדעם וואס מ'איז מפחד די בעל דין, די מענטש וואס גייט שווערן, we're gonna scare him out. Now, really די גמרא וואלט נאך געקענט באלאנגען צו די נעכטנדיגע שיעור, but for some reason האט געווען באשערט אונז זאלן האבן א flavor פון אגדתא פאר היינט אויך. So אם אמר, מ'האט אים אזוי דערשראקן, זאגט ער איני נשבע, איך גיי נישט שווערן, forget it. נאר וואס דען ער גייט באצאלן איז פוטרין אותו מיד, no problem, דו ווילסט צאלן גיב מיר דיין credit card, we'll take the money. ואם אמר הריני נשבע גיי יא שווערן, איז העומדים שם אומרים זה לזה, די וואס אלע מענטשן וואס זענען דארטן זאגן סורו נא מעל אהלי האנשים, א לשון רבים, הרשעים האלה. Now פון די לשון האנשים הרשעים האלה איז משמע there's two people that are considered רשעים. איז בשלמא ההוא דקא משתבע קאי באיסורא דער וואס גייט שווערן פאלש ער איז א רשע okay ער שווערט פאלש ער איז א רשע. אלא ההוא דקא משבע ליה דער בעל דין דער וואס שלאגט זיך מיט אים דער וואס איז זיין תובע אמאי פארוואס הייסט ער א רשע. So נעכטן האב איך געזאגט א עם הארצישע statement אז די ראשונים זאגן ווייל ס'איז די גמרא פון דא but I messed up. So די כדתניא אזוי האט מען געלערנט א ברייתא פארוואס הייסט די צווייטע א בעל עבירה? רבי שמעון בן טרפון אומר ווייל ס'שטייט שבועת השם תהיה בין שניהם צווישן ביידע בעלי דין לערן איך ארויס מלמד שחלה שבועה על שניהם יא ס'דא עפעס א עונש אויף ביידע זייטן even though דער תובע וואס מאנט אים איז אמת ער טוט נישט עפעס wrong אבער he's still not clean completely ער האט געדארפט טון זיין due diligence און מברר זיין אזוי האט מען געלערנט לויט רשי נעכטן טאמער נישט איז ער בבחינת א רשע. רשי זאגט זייער קלאר, דו דארפסט טשעקן מיט וועם דו גייסט אריין אין ביזנעס, דו גייסט, קען זיין גייסט צוקומען צו א שבועה, so ממילא אויב די מלווה גייט זאגן איך האב נישט מורא, I'm gonna force him, I'll get to the bottom of it, קען זיין ער ברענגט אים צו צו א עבירה ווייל דורך אים גייט איינער שווערן פאלש, חוץ אויב מען איז מסכים צו גיין נאר I'm not gonna go, מען גייט גיי דיך נישט באשווערן אין בית דין, דעמאלס קען זיין וואס מיקל זיין וואס טיילן געלט וואס געבן צדקה that's not a problem. כעין זה איז דא אין מדרש לגבי איינער וואס האט געבארגט און האט נישט צוריק געצאלט, שטייט אז ביידע גייען דארפן מגולגל ווערן, לכאורה קען מען פרעגן די זעלבע קשיא, בשלמא דער לוה האט נישט געצאלט דארף ער מגולגל ווערן, דער מלווה וואס איז ער שולדיג, אבער לויט רשי פארשטייען מיר אביסל בעסער, do your due diligence research אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און חוץ לאמיר זאגן it's okay to pass it on to my children, אדער ער גייט מוחל זיין איינמאל ער שטארבט, אבער otherwise איז ער אביסל שולדיג. אזוי ווי מיר דערציילט ר' מאיר'ל פרעמישלאנער איז אמאל אנגעקומען צו א גרויסע גביר, און imagine היינט ווען ס'דא עפעס א מאדערענע גביר, מסתמא וואלט אים אריינגענומען זיין גאראדזש, געוויזן זיין Maserati מיט זיין Porsche, זיינע אלע טייערע cars. אמאליגע צייט האט מען געוויזן די דעמאלסטיגע cars. וואס זענען געווען די דעמאלסטיגע cars? די פערד, די בהמות, די שטאל. און מ'האט געזען דארטן איין פערד וואס האט מורא'דיג שטארק געארבעט, סאך מער ווי עטליכע בהמות צוזאמען. מ'איז אריינגעקומען אינעווייניג האט דער גביר געוואלט געבן עפעס א מתנה פארן רעבין. האט ער געפרעגט וואס קען איך ווייזן הכרת הטוב, דער רבי איז געקומען מיר באזוכן, איך וויל אייך געבן עפעס א מתנה. פרעגט ער אים האסט שטרי חובות, מענטשן וואס זענען דיך שולדיג געלט? זאגט ער יא, און ער ברענגט אריין א גאנצע פעקל. פרעגט ער איך קען איינס נעמען? זאגט ער no problem, און ער האט ארויסגענומען איינס און ער האט עס צוריסן. א מינוט שפעטער קומט אריין איינער פון די ארבעטאר זאגט אז דער טייערע פערד וואס האט געארבעט אזוי פיל ווי אלע אנדערע איז פלוצלינג געשטארבן. האט ר' מאיר'ל מסביר געווען דער מענטש האט דיר געווען שולדיג געלט ער איז געשטארבן און ער איז מגולגל געווארן צו ארבעטן פאר דיר האט ער געארבעט overtime כדי געט אן ער זאל האבן זיין תיקון וואס שנעלער, since ער האט זיך האט צוריסן די שטיין, דאס האט אים מוחל געווען, אויב איז האט ער געהאט זיין תיקון, he moved on to a better place. געשטאנען אין די ברייתא, וכשמשביעין אותו ווען מען באשווערט אים אומרים לו זאגט מען הוי יודע שלא על דעתך אנו משביעין אותו, מען באשווערט דיך נישט וויאזוי דו טראכסט וכו', אלא על דעת המקום ועל דעת בית דין. פרעגט די גמרא למה לי למימרא ליה הכי, פארוואס דארף ער זאגן אזא לאנגע דרשה? זאגט די גמרא פון משום קניא דרבא וועגן די famous מעשה מיט די שטעקן פון רבא. ס'געווען איינער איז אריינגעקומען אין בית דין מיט רבא, אין רבא'ס בית דין, און ער האט געטענה'ט און געמאנט ער זאל, יעצט האב איך עס אויסגעשמועסט, ער האט געמאנט אז ער האט אים, נדרים. כ'געדענק נישט. כ'מיין מ'האט עס אויסגערעדט, if I'm not mistaken, I don't remember, כ"ט עמוד ב' האט מען עס געהאט, אויף תוספות איז עס געווען. אבער על כל פנים, ער האט אים געבארגט געלט, און ער האט אים געהייסן שווערן, ער האט געגאנגען אנכאפן די ספר תורה, האט ער געבעטן די מלווה זאלן האלטן די שטעקן, און די מלווה איז געווארן אזוי upset, he dropped די שטעקן און עס איז ארויסגעקומען די גאנצע געלט, דער שווערער האט געוואלט שווערן פאלש, כעין פאלש, איך האב עס שוין צוריק געגעבן, די מעשה איז געווען די מלווה זאל זאגן האלא, מאך נישט קיין חשבונות, זיי נישט קיין חכמות, דו ווייסט exactly וואס אונז מיינען, we're going according to our bylaws און אזוי זאלסטו שווערן. געשטאנען אין די משנה, הטענה, די טענה וואס מען גייט מאנען, די מודה במקצת גייט זיין חייב, דארף זיין מינימום שתי כסף, די הודאה איז גענוג א שווה פרוטה, so איך מאן דיך צוויי, you agree that you owe me something, וויפיל? אה, at least א פרוטה. דארף ווען איינער מאנט זיין חבר געלט און ער איז מודה א חלק, there's three חלקים אין דעם. number one איז דא די תביעה, די טענה, דער מלווה זאגט ביסט מיר שולדיג הונדרעט דאלער, אויף דעם שלאגט מען די total amount וואס איך האב דיך געבארגט, and now from here on there's two parts to the story, ס'דא די חלק ההודאה וואס ער איז מסכים אויף דעם, that everybody agrees, לאמיר זאגן פופציג, און נאכדעם איז דא די חלק הכפירה וואס אויף דעם איז מען דן. So ווען די משנה זאגט די טענה איז שתי כסף מיינט דאס די total picture, די גאנצע הונדרעט דאלער דארף זיין at least צוויי כסף, אדער די חלק וואס ער לייקענט וואס מען שלאגט זיך אויף, דאס איז די amount וואס מען זאגט. ס'איז אמר רב, האט רב געזאגט כפירת טענה שתי כסף, די חלק וואס ער טענה'ט זיך, די fight דארף זיין אויף 2 כסף. so, און קומט גייט אויסקומען אז חוץ פון דעם דארף זיין at least א פרוטה on top of that וואס ער איז מודה. so די total loan has to be 2.1. כ'האב מיך געמאכט א סימן רב איז מער. רב איז מער פון די צוויי, ווייל די total loan דארף זיין 2 plus a little פרוטה. ער קריגט זיך ארום אויף די צוויי, ער איז מודה at least אויף איין קליינע חלק. שמואל אמר, טענה עצמה, די גאנצע פרשה, די גאנצע דין ודברים איז 2 כסף, אפילו לא כפר אלא בפרוטה. אפילו ער האט נאר געלייקנט אין א פרוטה, אדער ולא הודה אלא בפרוטה, אדער ער האט נאר מודה געווען אין א פרוטה, חייב איז ער חייב, ווייל לויט שמואל די total picture איז סך הכל איין, צוויי, איין set פון צוויי מטבעות. אמר רבא, האט רבא געזאגט א אינטערעסאנטע statement, דייקא מתניתין כוותיה דרב, פון די משנה איז משמע אזוי ווי רב, וקראי די פסוקים כוותיה דשמואל איז משמע אזוי ווי שמואל. און די גמרא איז מסביר. דייקא מתניתין כוותיה דרב זאגט רבא, דקתני האבן געלערנט אין די משנה, הטענה 2 כסף, וההודאה שווה פרוטה. ואילו כפירת טענה פרוטה לא קתני. די חלק אז די כפירה איז גענוג א פרוטה, דאס שטייט נישט. נאר לויט שמואל, וואס ער האלט אז די שיעור תביעה, צוויי געלט, צוויי מטבעות, און די הודאה איז א פרוטה, איז אויך דא א שיעור פאר די לייקענען as well, עס דארף אויך זיין א פרוטה. אבער היות די משנה רעדט נישט וועגן step number 3, די חלק וואס ער לייקענט, ס'דארף זיין א פרוטה, ער זאגט א general number, צוויי שיעורים איז דא, איז משמע אזוי ווי רב. די טענה וואס איז לערנט אין די משנה איז די שיעור הכפירה, זאגט די משנה וואס מען שלאגט זיך אויף דארף זיין צוויי, so ממילא ווייס איך, ער איז דאך א מודה במקצת, so די original number וואס מען האט געמאנט איז געווען at least עפעס מער, at least א פרוטה. ותנן נמי האבן געלערנט א אנדערע משנה אז די שיעור איז א שווה פרוטה, מען רעכנט אויס דארטן multiple זאכן וואס זייער limits זענען א שווה פרוטה, זאגט די גמרא בבא מציעא דף נ"ה עמוד א', ההודאה, די חלק וואס ער איז מודה במקצת דארף זיין בפרוטה, ואילו כפירה, די חלק פון לייקענען דארף אויך זיין בפרוטה, לא קתני, דאס שטייט נישט דארט. so פון די משנה איז אויך משמע אזוי ווי רב, אז די שיעור כפירה איז נישט קיין פרוטה, נאר די total amount איז 2 דאלער plus א פרוטה on top. ווי זענען די פסוקים אזוי ווי שמואל? ל"ט עמוד ב' מיטן עמוד, דקראי כוותיה דשמואל, די פסוקים זענען מדוקדק אזוי ווי שמואל, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, כי יתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור. די פסוק גלייכט צו לכאורה כסף צו כלים. מה כלים, ווען מען זאגט כלים א לשון רבים, די מינימום פון רבים איז שניים צוויי. אויף כסף ווען מען רעדט פון געלט איז אויך די מינימום צוויי, שניים. מה כסף דבר חשוב, ווען מען זאגט געלט מיינט עס א serious געלט, יא, עס איז נישט קיין pennies, עס דארף זיין א שיעור חשוב, האבן חז"ל געזאגט that amount איז א מעה. אויף כל, יעדע זאך וואס מען טענה'ט זיך דארף זיין א דבר חשוב, כדי עס זאל זיין considered א מודה במקצת. so מען רעדט וועגן ער האט אים געמאנט קודם א total אויף 2 מעה, וקאמר רחמנא, די תורה זאגט, כי הוא זה, א חלק בין איך מודה, א חלק דינג איך מיט דיך, כי הוא זה, נאר דאס, נאר דאס, איז מודה אויף א חלק און לייקנט אויף א צווייטע חלק. און די תורה האט מחייב געווען שבועת מודה במקצת, ער האט געלייקנט ווייניגער ווי 2 מעות, ווייל די total picture, די total amount that when the story was, איז געווען מיט 2 דאלער. מען שלאגט זיך אויף א קלענערע amount. וויפיל איז די amount? א פרוטה. so די פסוק כי יתן גייסט עפעס געבן, יא, א נתינה יפה, א שיינע donation, דאס שלאגט מען זיך אין בית דין. סך הכל, די whole story was צוויי מטבעות, און די פסוק איז ממשיך אז אין די סכום איז געווען א מקצת א כופר, און א מקצת האט ער מודה געווען, איז ממש משמע אזוי ווי שמואל. נאכאמאל? יא, okay. יא, correct. ורב, לכאורה, די פסוק איז דאך משמע אזוי ווי שמואל. וויאזוי גייט ער deal ן מיט די פסוקים? האי מיבעי ליה דער זה דארף איך האבן, להודאה במקצת הטענה. אז דווקא ווען איז מען מחויב דער שבועה מדאורייתא, רבי מינצעס האט מעורר געווען, עס איז נאר דא דריי דאורייתא'דיגע שבועות, ווען איז די מודה במקצת טענה? ווען דו לייקנסט א חלק, נישט ווען דו לייקנסט אלעס. so דער זה מיינט נאר א חלק דערפון, נישט די גאנצע זאך. זה, דאס בין איך מודה, אבער נישט מער. דאס האט נישט, עס איז נישט געשריבן געווארן צו זאגן דא די amounts פון די 2 כסף. קען זיין באמת דארף זיין א extra amount above די 2 כסף. איך וויל דאס סך הכל זאגן אז די חיוב דאורייתא איז דווקא ווען ביסט א מודה במקצת. ושמואל, שמואל גייט דיך ענטפערן, כתיב שטייט אין פסוק כי הוא זה. דאס איז די amount וואס דו מאנסט מיך. וכתיב שטייט אין פסוק זה. דווקא דאס, דווקא דאס בין איך מודה, נישט די גאנצע. דאי כפר במקצת והודה במקצת, טאמער איז געווען א מודה במקצת חייב דארף ער שווערן א שבועה דאורייתא. so די הוא איז א איבריגע פסוק די צו לערנען אז מען רעדט פון די טענה פון 2 כסף, די total picture איז צו, און פון דעם חלק נעם איך אראפ אביסל אפילו עס איז ווייניגער פון 2 כסף. ורב, רב גייט דיך ענטפערן, חד להודאה במקצת הטענה, די הוא און זי דארף איך האבן אז מ'איז נאר חייב א שבועה ביז ס'וועט זיין א מודה במקצת, וחד להודאה ממין הטענה, אז ער דארף מאנען פון עפעס אין וואס ער איז זיך מודה, ער דארף מודה זיין אין א חלק פון וואס ער האט געמאנט, ס'איז נישט אז ער קען מודה זיין אין עפעס אנדערש און זיין חייב א דאורייתא, אויב אזוי האסטו נישט קיין איבעריגע ווערטער צו לערנען אז די כפירה דארף זיין שתי כסף. שמואל, שמואל גייט ער זאגן, לאו ממילא שמעת מינה, קען איך דען נישט אליינס אויסלערנען ארויסרעדן דחסר לה טענה אז פון די total טענה האט געפעלט עפעס מער פון דעם, אין other words, ס'פעלט פון די טענה שתי כסף וואס די פסוק רעדט וועגן, די עצם משמעות הפסוקים without any additional איבריגע ווערטער איז יענער מאנט אים צוויי כסף און ער איז מודה במקצת פון די טענה. אויב אזוי זעה איך שוין די יסוד פון מודה במקצת, ער האט געלייקענט אין ווייניגער ווי צוויי כסף. so ס'קלאר אז שמואל טענה'ט די עצם משמעות הפסוקים איז אז ער האט געלייקנט אין ווייניגער ווי שתי כסף, so גייט די גמרא טרעפן א צווייטע וועג וויאזוי רב גייט אוועקפושן די טענה פון שמואל פון די פסוקים, ווייל לכאורה די פסוקים זענען משמע אזוי ווי שמואל. אלא אמר לך רב, רב וועט ער זאגן כסף כי אתא מעיקרא, ווען די תורה שרייבט די ווארט כסף, לכפירה הוא דאתא, די amount וויפיל מ'גייט לייקענען, נישט די amount וויפיל ער מאנט נאר די חלק וואס מ'שלאגט זיך אויף. דאם כן, ווייל טאמער ער וויל דיר זאגן אז די amount וויפיל ער מאנט, לכתוב רחמנא וואלט די תורה געדארפט שרייבן כי יתן איש אל רעהו כלים לשמור, פארוואס כאפסטו אן א משל כסף? ואנא אמינא און איך וואלט געזאגט מה כלים שניים, די minimal כלים איז צוויי, ווייל ס'איז א לשון רבים, אף כל whatever you gonna have, זאל זיין געלט, זאל זיין broomsticks, דארף אויך זיין א minimal פון שניים צוויי, און פון דא קען איך ארויסטון אז לגבי ווען ער מאנט אים געלט איז ער נאר חייב א שבועה, איז ער נישט חייב א שבועה טאמער ס'געווען ווייניגער ווי צוויי, ווייל אזוי ווי כלים איז צוויי דארף די תביעה אויך זיין at least צוויי, so דער כסף דכתב רחמנא למה לי פארוואס האט די תורה געדארפט ארויסשרייבן separately כסף, אם אינו ענין לטענה אז דאס איז די total טענה אז מ'דארף האבן צוויי כסף, תנהו ענין לכפירה אז די חלק וואס מ'שלאגט זיך אויף, די חלק וואס ער לייקענט דארף זיין שתי כסף, ממילא גייט אויסקומען אז ס'דארף זיין אביסעלע מער, above the two, ער זאל מודה זיין אין א פרוטה און זיך טענה'ן אויף אויף די צוויי דאלער. די תורה, ס'איז א מאל, ניין די ווארט איז אז ס'דארף, two real coins, א real amount, נישט קיין פרוטות. so לויט רב קומט אויס, אונז האבן געמאכט די סימן פריער, אז רב זאגט ס'דארף זיין above צוויי. די original loan. okay, דא האבן חזל שוין. so ס'איז דא א limit פון פסוקים, ווי לערנט ער עס וויפיל ס'דארף זיין. so even though okay, but א פרוטה איז אויך value. א מכובד, אונז האבן יעצט געשמועסט, א מכובד'יגע amount, יא. so די פסוק כי יתן איש אל רעהו כסף רעדט לגבי די טענה פון די תביעה, אבער מיט דעם אלעם, אויף דעם אופן לכאורה איז עס איבריג, אויב אזוי גיי איך זאגן אז מען רעדט וועגן די חלק וואס ער לייקענט, יענער לייקענט וואס ער מאנט אים כסף, און ער איז מודה נאר אין א חלק פון דעם, ער לייקענט וואס ער מאנט אים א גרעסערע amount, ער איז מודה אין א קליינע amount, ער האט מודה געווען אין א קליינע חלק. שמואל אמר לך, שמואל וועט ער זאגן, אי כתב רחמנא כלים, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן כלים, ולא כתב כסף, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, מאי כלים שניים, אז וואס מיינט, ווען אזוי ווי ווען ער זאגט די ווארט כלים, א לשון רבים מיינט עס צוויי, אף כל כדי מחייב צו זיין די שבועה דאורייתא דארף ער אים מאנען שניים צוויי חפצים, לאמיר זאגן צוויי מילגרוימען, צוויי קירן, צוויי שטיקלעך אייזן, whatever it should be, מען דארף מאנען at least צוויי. אבל דבר חשוב לא בעינן, קען זיין מען דארף נישט ס'זאל זיין שווי שתי מאות, אזוי ווי יוסי האט געטענה'ט, קען זיין א minimal amount, צוויי פרוטות זאל אויך זיין גענוג, ער איז א מודה במקצת, ער מאנט אים צוויי, ער איז מודה איינס, אפשר זאלסטו שוין זיין חייב, קא משמע לן לאזט די פסוק הערן אזוי ווי רבי מינצנס האט געענטפערט כסף, ס'דארף זיין each פון זיי זאל האבן א real value א real כסף, ס'דארף זיין א דבר חשוב יעדע איינער זאל זיין א מעה כסף, קומט אויס דער כסף איז נישט איבעריג צו זאגן אז די כפירה אליינס דארף זיין שתי כסף, נאך נוצט עס פאר פשוט פשט אז מ'רעדט פון אנהייב פון די תביעה און ער וויל אונז לערנען אז אזוי ווי כלים דארף זיין א דבר אז ס'דארף זיין א דבר חשוב נישט אזוי ווי כלים just two numbers און ביסט מודה אין איינס. דאן א ראיה צו רב פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט שתי כסף יש לי בידך, און דער נתבע ענטפערט צוריק אין לך בידי אלא פרוטה. איז די הלכה איז פטור פון די שבועה. די גמרא האט פארשטאנען אז די משנה מיינט צו זאגן ער האט אים געמאנט מיט די value פון צוויי סארט זילבערנע coins, נישט actual silver און די weight פון צוויי געלט, נאר actual געלט און די value פון צוויי מעה, און ער איז מודה איז אים שולדיג די value פון א פרוטה, נישט קופער אין די value פון א פרוטה, נאר זילבער אין די value פון א פרוטה. so ער מאנט אים א amount פון געלט, נישט קיין certain flavor of געלט, אויב אזוי קען איך אים נישט מודה זיין, קען איך אים נישט פטר'ן, ווייל אלס הודאה שלא ממין הטענה, אז איך האב דיך געמאנט ווייצן האסט מיר געגעבן שעורים, אזוי ווי די משנה זאגט ווייטער, ווייל לגבי value of money, whatever ער גייט מודה זיין, it's money, איז עס ממין הטענה, it's from the same thing, האסט אים געמאנט cash, it's cash, let's call it cash, correct, it's the value, אויב אזוי it's within the same family. און היות די הודאה איז ממין הטענה, און די טענה איז געווען צוויי מעה כסף, אויב אזוי איז ער חייב, אבער לכאורה מאי טעמא, פארוואס טאקע איז ער פטור ביי שבועה ביי אזא אופן, למה משום דחסרה לטענה, ווייל די חלק וואס ער לייקענט איז געווען ווייניגער ווי צוויי כסף פארדעם איז ער פטור. איז תיובתא דשמואל אויב אזוי איז שווער אויף שמואל וואס האלט אז די טענה אליינס די whole fight should be two און נישט די חלק הכפירה דארף זיין two, אמר לך שמואל וועט שמואל דיר זאגן מי סברת שוה קתני, שטייט דען אין די משנה אז ער מאנט אים די value אויף געלט די value אויף א פרוטה? ניין, דווקא קתני שטייט ער האט געמאנט פון די סארט מין געלט, ער האט אים געמאנט זילבער מיט די value פון צוויי מאות און ער האט מודה געווען אין קופער אין די value אויף א פרוטה, so אין די הוה אמינא האט מען געמיינט ער האט אים געמאנט א value א amount of money, אין די מסקנא רעדט מען ער האט אים געמאנט א actual type of bill א actual type of coin, אויב אזוי ווען ער איז מודה בנחושת איז עס בכלל נישט ממין הטענה און ממילא איז ער נישט חייב א שבועה, מה שטענו וואס ער האט אים געמאנט זילבער לא הודה לו האט ער נישט מודה געווען ווייל ער האט אים מודה געווען אין קופער, און מה שהודה לו לא טענו און ממילא איז עס פטור משבועה ווייל מודה במקצת איז דווקא טאמער ס'איז פון די זעלבע מין. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז מ'רעדט וועגן א תביעה און הודאה פון זילבער און קופער ממש, אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט אין די סיפא, שטייט אין די סיפא די תובע זאגט שתי כסף ופרוטה יש לי בידך, און יענער ענטפערט צוריק אין לך בידי אלא פרוטה דו האסט נאר ביי מיר איין פרוטה חייב איז ער חייב. חייב א שבועה דאורייתא איז אי אמרת בשלמא שוה מ'רעדט וועגן value מ'רעדט וועגן די value פון מטבעות משום הכי חייב ווייל ס'איז ממין הטענה האסט געמאנט אין דאלערס האסט מודה געווען אין singles ער האט געמאנט א הונדרעטער האסט מודה געווען אין א סינגל ביסטו חייב אבער אלא אי אמרת דווקא אז מ'רעדט וועגן actual זילבער actual קופער אמאי חייב פארוואס זאל ער זיין חייב מה שטענו לא הודה לו מה שהודה לו טענו ס'איז אינגאנצן א אנדערע מין פארוואס זאל ער זיין חייב איז נישט קיין מודה במקצת so די גמרא האט פארשטאנען ווען דו מאנסט אים צוויי זאכן לאמיר זאגן חיטין און שעורין הייסט עס נאר אויב א מודה במקצת, אויב ער גייט מודה זיין אין די מקצת פון די מין, לאמיר זאגן א חלק פון די שעורים און א חלק פון די חיטין, אבער אויב ער האט געלייקענט אין א גאנצע אנדערע מין, ער האט מודה געווען אין א אנדערע מין, ער האט אים געמאנט ווייץ און ער האט מודה געווען אין שעורים, דאס הייסט נישט קיין מודה במקצת לויט די שיטה. זאגט די גמרא מידי הוא טעמא, לויט וועם האסטו יעצט געפרעגט די קשיא, אלא לשמואל נאר לויט שמואל, אבער הא אמר רב נחמן אמר שמואל טענו חיטין ושעורין והודה לו באחד מען דערמאנט דיך צוויי זאכן, ביסט מודה אין איינע פון זיי נישט fifty percent פון איינע פון זיי, נאר ביסט מודה אין די שעורין, חייב גייט ער זיין חייב א שבועה ווייל ער האלט ווען דו מאנסט אים צוויי מינים און דו ביסט מודה אין איינס, הייסט אלעס יעצט א הודאה ממין הטענה, האלט שמואל ער גייט זיין חייב, די זעלבע זאך לגבי אונז ביי די מעשה פון כסף ונחושת ער האט מודה געווען ביי איינע פון זיי, since ער האט אים געמאנט ביי איינע פון זיי, הייסט א מודה במקצת גייט ער זיין חייב א דאורייתא. קומט אויס, ס'איז דא צוויי מהלכים ווי אזוי מסביר צו זיין די משנה. רב זאגט אז מ'רעדט ווען ער האט אים געמאנט א certain amount of money, לויט שמואל רעדט זיך ער האט אים געמאנט א certain מין of money, א certain flavor of money, silver versus נחושת. די גמרא גייט מסביר זיין לויט וועלכע פון די צוויי דעות שטימט די משנה בעסער. זאגט די גמרא הכי נמי מסתבר, ס'איז מסתבר אזוי צו לערנען פשט אין די משנה אז מ'רעדט זיך ער האט אים געמאנט ממש זילבער און ער האט מודה געווען אין קופער, נישט אין די value of money און ער האט מודה געווען אין די value of נחושת, ווייל מדקתני סיפא ביי די end פון די משנה שטייט, איינער זאגט פאר די חבר ליטרא זהב יש לי בידך, now this is clear, מ'רעדט וועגן א weight פון זהב, ואין לך בידי, און ער ענטפערט צוריק אלא ליטרא כסף, די weight of a pound of silver. איז להלכה פטור איז א פטור פון א שבועה. איז אי אמרת בשלמא דווקא קתני אז ער רעדט וועגן ממש א golden pound versus א silver pound משום הכי פטור ווייל ס'איז בכלל נישט פון די זעלבע מין. ביידע וועגן די זעלבע אבער צו די חילוק איז literally א hundred times ווייל א ounce of silver איז היינט אין די thirties versus א ounce of gold איז literally אין די thirty three hundreds almost thirty five hundred dollars. אלא אי אמרת שוה אויב דו רעדסט וועגן מען רעדט וועגן די value פון א golden ליטער און די value פון א silver ליטער, אמאי פטור פארוואס איז ער פטור פון א שבועה? ליטרא טובא הוי, ס'איז גאר א גרויסע סכום, קומט אויס ער האט געמאנט סאך מער פון צוויי מאה לכל הדעות, און האט מודה געווען סאך מער פון א שווה פרוטה, פארוואס זאל ער נישט זיין חייב אויף דעם אליינס? לכאורה איז א רעגולער מודה במקצת לויט די שיטה. אלא מדסיפא דווקא היות מען גייט לערנען פשט אין די סיפא אז ער האט אים געמאנט און ער האט מודה געווען literally אין gold versus silver, רישא נמי דווקא רעדט מען אויך פון מינים, gold versus silver. לכאורה לימא תיהוי תיובתא דרב גייט אויסקומען פון די רישא פון די משנה איז אפגעפרעגט רב'ס ווערטער ווייל ס'קומט אויס די reason פארוואס מ'איז פטור אין די משנה ווייל ער האט אים געמאנט זילבער און האט מודה געווען נחושת די הודאה איז נישט געווען ממין הטענה but ווען ער וואלט אים געמאנט די value אויף צוויי מאה כסף און האט מודה געווען אין די value אויף א שווה פרוטה וואלט געווען חייב א שבועה even though די סך הכל איז געווען צוויי און נישט מער פון דעם די כפירה איז געווען ווייניגער ווי צוויי מאות רב האט דאך געזאגט ס'דארף זיין above two נישט two total. אמר לך רב, וועט דיך רב זאגן, ניין, כולה מתניתין שוה, די גאנצע משנה רעדט זיך ווען ער האט אים געמאנט און ער האט מודה געווען אין די value of די מטבעות, נישט אז ער האט אים געמאנט actual flavors of metals, נאר די value of metals. וליטרא זהב שאני ווען ער זאגט ארויס די weight, ער זאגט ארויס די weight, ליטרא איז weight, דעמאלסט איז עס אנדערש, נישט קיין שם מטבע, דעמאלסט איז זיכער אז ער געמיינט די weight. מה שאין כן ווען מ'רעדט וועגן מטבעות, since מטבעות אין די ביזנעס world they're all the same, it's coins, אויב אזוי ווען ער זאגט די שם מטבע אין די משנה מיינט עס פאר די value, נישט פאר די סארט אייזן, און ממילא גייט עס זיין חייב. מ עמוד א', תדע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז די rest פון די משנה, חוץ פון די פאל וואס רעדט אפן וועגן weights, די ליטרא רעדט זיך וועגן value of money, נישט אייזן, דקתני סיפא, אונז האבן געלערנט אין די סיפא, דינר זהב לי בידך, און ער ענטפערט צוריק אין לך בידי אלא דינר כסף, אדער א אנדערע סארט coin, תריסות, אדער איפינדיון, ופרוטה, איז די הלכה חייב, פארוואס? שהכל מין מטבע אחת הן, ס'זענען אלע איין סארט מין מטבע, איין סארט flavor פון א מטבע. איז אי אמרת בשלמא שווה אז מ'רעדט וועגן value משום הכי חייב, ווייל עס איז א מודה במקצת, ער געמאנט 100, האט מודה געווען 50, it's the same family, it's all coins, פאר דעם איז ער חייב. אבער אלא אי אמרת דווקא, אויב מ'רעדט וועגן די actual golden coins, אמאי חייב? פארוואס זאל ער זיין חייב? לכאורה ער איז נישט קיין מודה במקצת, לכאורה פון דא זעסטו אז די מאנען און מודה זיין מטבעות וואס שטייט אין די משנה, סיי די תביעות סיי די הודאות רעדט מען וועגן value. אויב אזוי קען איך נישט מסביר זיין די רישא ווען ער האט געמאנט צוויי כסף און האט מודה געווען א פרוטה זאל זיין פטור ווייל עס איז נישט געווען ממין הטענה, ווייל ווען ער מאנט אים די value איז יעדע הודאה ממין הטענה, so גייט מען מוזן זאגן די reason פארוואס מען איז פטור איז ווייל עס איז נישט געווען קיין צוויי מעות אזוי ווי רב האט געזאגט, גייט אויסקומען פארקערט, יעצט גייט זיין א קשיא פון שמואל ווייל ס'איז משמע אז מען רעדט וועגן צוויי אליינס גייט מען נישט קענען שווערן. אמר רבי אלעזר האט רבי אלעזר געענטפערט, אין אמת אריין רעדט זיך די משנה ווען ער האט אים געמאנט א golden דינר דווקא, א actual coin נישט וועגן value, אבער נישט אזוי ווי שמואל האט געלערנט די דווקא פון די רישא אז ער האט אים געמאנט די weight פון א שטיק זילבער און די weight פון א שטיק נחושת, אלא בשטענו בדינר מטבעות, ער האט אים געמאנט א certain מטבע מיט א פצירה, אין other words א certain coin פון זילבער אדער פון קופער, און ממילא even though די תביעה און די הודאה זענען נישט אין value נאר מ'רעדט וועגן different מטבעות, ס'איז אנדערע סארט אייזענעס, איז עס נאך אלץ considered מין הטענה ווייל אלע מטבעות, נישט קיין חילוק וועלכע flavor, are considered מטבעות ביסטו א מודה במקצת. וקא משמע לן, די תנא לאזט אונז זעהן א חידוש, דפרוטה בכלל מטבע איתא, even א penny, people say yeah it's out of circulation, למעשה ס'איז א coin, אויב אזוי איז עס א מטבע, און אלוועיס שמואל לערנט אונז אויב האט אים געמאנט metals איז זיכער גאלד, זילבער איז נישט ממין הטענה, ווייל גאלד איז נישט זילבער, זילבער איז נישט גאלד. ווייל דא רעדט ער מ'מאנט א amount of coins. so אלע מטבעות זענען ממין הטענה, even though איינס איז גאלד און איינס איז זילבער, אפילו פון אנדערע מדינות, וואלט אויך געווען, it's still אין די coin family, it has a value, אויב אזוי איז עס ממין הטענה. נישט קיין חילוק, it's ממין הטענה איז א מודה במקצת. די איינציגסטע שאלה וועט זיין, Rabbi Mintz help me out, וואס וועט זיין מיט אויב מאנט ער אים golden coins און ער איז מודה אין חנוכה coins? אה, לכאורה, okay, דאס פאסט נישט אזוי מיט א שאקל אוועק, דאס איז נישט ממין הטענה. How about tokens? So פרעג איינער מאנט יעצט tokens, קענסטו גארנישט ווערט, there's no value. How about אסימון, די אסימונס פון ארץ ישראל. א געראט איז דא א value, א collectible item, that's, I don't think you consider that. Okay, קען זיין. ביי פינגען א band קומט מען אריין פאר פארשידענע coins. Okay, דו ביסט א מיליאנער. Okay, מען בארגט. יא, אבער עס איז א collector איז א collector item, I don't, יעדע זאך קענסטו פארקויפן. That's not considered a value. I don't think that's considered a coin. ס'איז נישט, ס'איז נישט. ס'איז א market פאר chocolate אויך. קענסט קויפן א pound chocolate, גייסט זאגן ס'איז ווערט א מטבע? האסט דא א market? Real estate, ווייסט וואס איז די market דא פאר real estate? איז real estate א coin? יא, האלא. Suddenly פארשטייט יעדער איינער, מ'רעדט וועגן insurance, יעדער איינער פארשטייט. How about Bitcoin? Really? געב מיך וואס דו האסט. ס'איז גארנישט ווערד. אה, so so Bitcoin לכאורה איז נישט האט נישט קיין שייכות א מטבע, איז א digital currency, ס'איז גארנישט. וואס? No, I'm elaborating. די יאסי האלט זיך, דייקא נאמר האבן אזוי געלערנט א ראיה אין די משנה אז מ'רעדט וועגן א תביעה און הודאה פון מיני מטבע דווקא נישט אין value, די תנא האבן געלערנט די reason וואס מ'איז מחייב שהכל מין מטבע אחת ווייל איינס איז איין מין מטבע, אין other words אלע סארט מטבעות are considered one big family און ממילא די מאנסט אים א certain מטבע דווקא און ער מאנט אים און ער איז מודה אין א אנדערע מטבע הייסט עס מין הטענה אזוי ווי רב אלעזר האט געלערנט אבער ווען ער וואלט גערעדט וועגן מאנען. א תביעת ממון אין value האט נישט די משנה געדארפט זאגן אז עס חייב דווקא ווייל אלע מטבעות זענען איין מין, who cares, מען רעדט וועגן value, וואס איז א חילוק? נאר די reason איז ווייל היות האט אים געמאנט די value of money נישט פון קיין certain מין, יעדע מין וואס ער גייט נאר מודה זיין איז מן הטענה הייסט א מודה במקצת. now די דיוק לכאורה איז א ראיה צו שמואל, די משנה רעדט זיך ער האט אים געמאנט ער האט מודה געווען certain types דווקא, נישט אין value בעלמא. so ורב, וויאזוי גייסטו deal ן מיט די משנה? רב לערנט אז משנה רעדט זיך ווען ער האט אים געמאנט ממון בעלמא אין די value of money. וויאזוי גייסטו מסביר זיין? גייט ער לערנען די סיפא שהכל דין מטבע אחת אלע מטבעות וואס אונז לערנען מיר דא זאל מען דין אזוי ווי איינס אפילו א פרוטה וואס איז די קלענסטע איז אויך דא א שיעור הודאה כדי מחייב צו זיין א שבועת מודה במקצת even though אונז האבן שוין געלערנט אז אנהייב די הודאה בשווה פרוטה איז דא א גרויסע חידוש ווייל דא איז די הודאה די חלק וואס ער איז מודה איז such a vast difference מ'רעדט פון א פרוטה versus א pound of gold, די חילוק whatever די coin of gold, די חילוק איז 4800 times די difference, וואלט איך געקענט מיינען אז דאס הייסט בכלל נישט קיין מודה במקצת, לאזט מיך הערן אפילו דאס הייסט אויך א מודה במקצת. נאר די גמרא האט פארשטאנען, since רבי אלעזר האט מסביר געווען די משנה אזוי ווי שמואל, מסתבר איז ער אליינס האלט אויך אזוי ווי שמואל. so ווען רבי אלעזר לימא מדסיפא כשמואל מתרץ since ער פארענטפערט די משנה, די סיפא פון די משנה אזוי ווי שמואל, אז מ'רעדט ווען ער האט אים געמאנט א certain מטבע, רישא נמי כשמואל סבירא ליה לכאורה גייט פשט ער האלט אזוי ווי שמואל, גייט ער מסביר זיין די רישא פון די משנה אויך אזוי ווי שמואל אז ס'רעדט זיך ווען ער האט אים געמאנט זילבער מיינט קלעצער פון זילבער דווקא, די value of two מאות, ער האט מודה געווען אין נחושת אין די value of א פרוטה, פאר דעם איז ער פטור ווייל ס'איז נישט ממין הטענה. but ווען די תביעה און די הודאה וואלטן געווען אין די value of money וואלט ער געווען חייב א שבועה, even though ס'נישט דא קיין כפירות פון צוויי מאל. so רבי דוד שמואל האט מסביר געווען לכאורה, די גמרא וויל דא זאגן היות לויט רבי אלעזר קומט אויס יעצט ווי מ'האלט דא פסק'נט אזוי ווי שמואל אז די גאנצע טענה איז גענוג ס'זאל זיין סך הכל שתי כסף, אבער די חלק הכפירה דארף נישט ס'זאל זיין צוויי כסף, ס'איז גענוג ס'זאל זיין א שווה פרוטה, לכאורה האסטו דא צוויי אמוראים, וואלט מען געדארפט פסק'נען אזוי ווי זיי, אזוי ווי רבי אלעזר און אזוי ווי שמואל, נישט אזוי ווי רב, even though אונז ווייסן מיר ווען ס'קומט צו אזעלכע סארט זאכן פסק'נט מען אזוי ווי רב, so וואלט מען לכאורה געדארפט פסק'נען אזוי ווי שמואל און רבי אלעזר, זאגט די גמרא לא, ס'מוז נישט זיין רבי אלעזר האלט אזוי ווי שמואל, ער קען זאגן אז די סיפא רעדט זיך, סיפא דווקא רעדט זיך נישט אין value, רעדט זיך וועגן א certain amount פון געלט הקטנות האבן געלערנט דארטן שטייט אפן די סיפא, שהכל מין מטבע אחת שטייט קלאר מ'רעדט וועגן coins נישט אין value. אבער ורישא קען ווייטער שטיין אזוי ווי רב, אז ס'רעדט זיך אין די value of מטבעות און עס פטור ווייל ס'נישטא קיין כפירות פון שתי כסף, או כשמואל, אדער קען ער זאגן ס'רעדט זיך אזוי ווי שמואל, אז ס'רעדט זיך וועגן קלעצער פון גאלד, קלעצער פון זילבער, און עס פטור ווייל ס'נישט געווען ממין הטענה, so קיין ראיה האסטו נישט. קומט אויס we have a general מחלוקת. ווען מען זעט אין די לשון המשנה א דינר זהב אדער א דינר כסף, רב זאגט אז מען רעדט וועגן value, אויב אזוי אויב ער האט מודה געווען אין דינר כסף וואס האט אויך א value איז עס מן הטענה, שמואל האלט מען רעדט וועגן א דינר זהב מיינט פון די מין א שטיק גאלד, אויב ער האט מודה געווען אין כסף איז עס נישט ממין הטענה, אויב אזוי איז ער נישט קיין מודה במקצת. תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא, דינר זהב זהוב, א golden gold coin, in other words נישט די value of א gold coin, I want די golden coin's value אין גאלד, so דינר זהב זהוב לי בידך, און ער זאגט אין לך בידי אלא דינר כסף, איז די הלכה ער איז חייב א שבועה ווייל ער האט מודה געווען ממין הטענה ווייל אלע מטבעות איז ממין אחד, איז די גמרא מדייק, טעמא די reason פארוואס איך ווייס אז ער געמיינט א מטבע דווקא דאמר ליה זהב זהוב ער האט צוגעלייגט אין coins, אבער הא סתמא סתם אזוי ווען ער זאגט דינר זהב, שווה קאמר ליה רעדט ער וועגן דעם value, נישט דווקא א מטבע פון זהב, so ווען די משנה ביי אונז שטייט נישט די ווארט זהוב, שטייט סתם דינר זהב, לכאורה רעדט מען וועגן די value פון גאלד, so ווען די משנה זאגט שהכל מין מטבע אחת היא מיינט אז אלץ די דין מטבע איז איינס, אזוי ווי די גמרא האט דא געלערנט לויט רב, מען רעדט וועגן value. און היות די סיפא רעדט זיך ווען ער מאנט אים די value of a golden coin איז די רישא רעדט זיך אויכעט וועגן value פון צוויי מעה כסף און ער האט מודה געווען בשווה פרוטה. און היות די הודאה איז געווען ממין הטענה גיי איך מוזן זאגן בעל כרחך די reason פארוואס ס'איז פטור ווייל ס'איז נישט געווען קיין שיעור פון צוויי כסף, ס'איז נישט געווען גענוג אזוי ווי רב האט געלערנט. אמר רב אשי כ'וועל דיר זאגן, הכי קאמר אזוי האט די תנא געמיינט צו זאגן, כל האומר דינר זהב אויף even though ער זאגט סתם דינר זהב, כאילו אומר דינר זהב זהוב דמי, ס'איז כאילו ער האט געזאגט I want it in golden coins, די תנא האט נישט געזאגט בפירוש דינר זהב זהוב, נאר ער האט געזאגט דינר סתם, און ער מיינט צו זאגן א coin of פון א דינר פון גאלד. די זעלבע זאך ווען די תובע איז ווען די נתבע איז מודה אין א דינר כסף סתם מיינט ער צו א מטבע פון א דינר אין כסף. אויב אזוי מ'רעדט וועגן א מטבע איז מן הטענה. so ווען די משנה זאגט דינר זהב סתם מיינט ער צו א actual golden coin. די זעלבע זאך די רישא רעדט מען דווקא ווען ער מאנט אים דאס. in other words די תובע וויל צוויי זילבערנע coins דווקא. ווען ער איז מודה אין א פרוטה פון נחושת איז ער פטור because it's not the same value, it's not the same coin, it's not the same family אזוי ווי שמואל האט געלערנט. זאגט די גמרא, okay, I'll finish off מיט א ראיה ברורה אזוי ווי רב, תנא רב חייא א ברייתא לסייע לרב, טאמער די תובע האט געזאגט סלע לי בידך, און ער ענטפערט אין לך בידי אלא סלע חסר שתי מעה כסף, שתי כסף, איז די הלכה איז חייב ווייל ער האט געלייקענט אין צוויי כסף. אבער אויב האט ער געזאגט אין לך בידי אלא סלע חסר מעה, ס'איז ווייניגער ווי די שיעור, פטור איז א פטור ווייל ער האט נישט געלייקענט אין צוויי מעה כסף. לכאורה האסטו א ראיה ברורה אזוי ווי רב אז ס'דארף זיין two plus א פרוטה in order צו האבן די דין פון א מודה במקצת. On that note לאמיר דאנקען אלע צוזאמען פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, מ'שוין גיין ווייטער.